nyei qangx mbuo aengx duqv juangc jienv yiem naaiv buoqc zaangc dengh Ziouv, aengx duqv juangc jienv hoqc hiuv Ziouv nyei Ging-Sou. Ih hnoi nyei mbuo hoqc nyei se hnamv taux zuangx caux siou oc. Naaiv Janx-Taiv deic-bung mbuo zuangx mbiauh, citv mbiauh oc. Mbuo mienh gorngv citv mbiauh, zuangx caux siou. Yiem ih ndorm ih aanx mbuo mangc nyei Ging-Sou yiem wuov Gaa^laa^tie Sou da'6 zaang da'7 mingh taux da'10, lomh nzoih doqc oc. Mangc duqv buatc nyei oc. Yietc, i, buo. Maiv dungx nduov. Maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Meih zuangx haaix nyungc, ziouc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv meih se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se bun ninh zuqc daic. Mv baac mienh ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc bun ninh siou daaih nyei se yietc liuz nyei maengc. Juov da'7, mingh taux da'10. Yietc, i, buo. Zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx. Se gorngv mbuo maiv tuix dorngc, taux ziangh hoc mbuo ziouc maaih siou-seng. Hnangv naaic, haaix zanc maaih qangx, mbuo oix zuqc zoux kuv sic tengx zuangx mienh. Lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Mbuo lomh nzoih daux gaux. Yie mbuo zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih dorh jienv yie mbuo duqv nzuonx daaih yiem naaiv buoqc zaangc ceng Ziouv. Ziouv aac, tov meih njaaux yie mbuo, tov meih donv yie mbuo longc mv douc Ging-Sou weic bun yie mbuo haih hnamv taux yie mbuo ziangh maengc, gengh yie mbuo oix zuqc njiec buonv yiem meih Ziouv jiez gorn zuangx Singx Lingh nyei nyim. Ziouv aac, tov zuiz norm zueiz naaiv jiex mingh bun meih dorh yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei sin mbuox. Aamen. Gaa^laa^tie Sou nor gauh camv ninh gorngv taux gorngv mbuo sienx kaux Ziouv, mbuo duqv benx Ziouv nyei mienh, mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Mbuo mv zuqc benx zuiz, zoux Saadaan nyei nouh, mv zuqc zoux zuiz nyei nouh. Se gorngv yiem wuov da'2 zaang 20 yiemc, naaiv ninh gorngv taux da'2 zaang 20 yiemc wuov, ninh gorngv, Yie caux Giduc juangc ding ziepc nzaangc jaax daic, cingx daaih ih zanc ziangh jienv wuov dauh se maiv zeiz yie, se Giduc yiem yie gu'nyuoz ziangh jienv. Yie ih zanc ziangh nyei maengc yie duqv ziangh weic zuqc yie sienx Tin-Hungh nyei Dorn, dongh hnamv yie yaac weic yie siev maengc wuov dauh. Gorngv duqv caux Ziouv Yesu Giduc juangc maengc ziangh, ih zanc nyungc ninh duqv ziangh jienv, maaih maengc ziangh jienv se weic nyungc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Wuov, mbuo hnamv taux gorngv mbuo nyei ziangh maengc, mbuo duqv sienx Ziouv, mbuo duqv benx bungx nqoi nyei mienh mi'aqv. Mbuo yiem naaiv mbuo ziouc nyungc mv zuqc zoux Saadaan nyei nouh, mv maaih nyungc zuiz mbuo zuqc zoux aqv. Weic naaiv mbuo zoux nyei yietc zungv benx hnangv mbuo zuangx nyei nyim nor oc. Yiem naaiv bun mbuo hoqc hiuv taux ninh gorngv weic bun mbuo zoux bungx nqoi nyei mienh, Giduc tengx mbuo duqv bungx nqoi mi'aqv. Oix zuqc liepc, oix zuqc liepc duqv wuonv zoux bungx nqoi nyei mienh, maiv dungx aengx zoux zuiz nyei nouh. Maiv dungx nduov ganh. Ging-Sou gorngv, naaiv douc Ging-Sou jiez gorn gorngv oc, maiv dungx nduov, zuqc nduov fai maiv dungx nduov ganh, fai zuqc nduov. Ih jaax hnoi maaih nyungc njaaux jaav nyei fin-saeng, njaaux jaav nyei leiz camv nyei, haih nyungc nduov zuqc mbuo. Mv baac sou wuonv yiem Ging-Sou nor, mbuo maiv haih zuqc haaix dauh nduov. Yiem Ging-Sou benx Tin-Hungh nyei waac, zien nyei waac, benx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh nyei doz. Mbuo sou wuonv mbuo ziouc mv zuqc nduov. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, Maiv maaih haaix dauh bingx duqv ndutv Tin-Hungh. Maiv haaix dauh haih bingx ndutv Tin-Hungh. Ziouv hiuv nzengc nyungc-nyungc jiex daaih nyei, ih zanc nyei, fai nqa'haav hingv oix cuotv daaih nyei sic. Yiem Ziouv nyei m'zing mangc jienv nyei. Weic naaiv maiv maaih haaix dauh fai haaix nyungc haih nduov duqv Tin-Hungh. Nyungc zeiv yiem wuov Gong-Zoh Sou da'5 zaang da'1 mingh taux da'10, mbuo buatc oc, Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa. Aa^naa^nie caux Sapv^fi^laa oc, norm ziangh hoc mbuo gapv zunv maaih mienh sienx camv, maaih deix ndortv naanc. Gong-Zoh mbuo zunh kuv fienx, maaih mienh sienx camv, maaih deix ndortv naanc, maaih deix maaih ndau, maaih zinh nyaanh camv, fongc horc bun gong-zoh mbuo weic tengx ndortv naanc mienh. Mv deix i hmuangv, mbuo maaih ndau jangv maaic nzong daaih, dorh nyaanh mingh fongc, oix mingh fungx, fongc horc bun gong-zoh mbuo longc weic zoux Tin-Hungh nyei gong. Mv baac ninh mbuo bun mv nzengc. Naaiv mbuo haiz naaiv, naaiv benx nyungc zeiv gorngv Tin-Hungh hiuv nzengc nyungc-nyungc, mbuo nzuonx mingh mangc. Naaiv benx nyungc zeiv gorngv maiv maaih bingx duqv Tin-Hungh. Gong-Zoh Sou naaiv oc. Meih zuangx haaix nyungc siou duqv wuov nyungc. Naaiv se nyungc benx leiz bun taux mbuo, dongh mbuo sienx Ziouv nyei mienh, fai maiv sienx Ziouv nyei mienh caux jienv fu'jueiv fai domh mienh, m'jangc fai m'sieqv, zoux jiu-baang nyei bieiv fai benx nduov jiu-baang nyei mienh, ธรรมดา buix tong nyei hnangv. Naaiv benx yietc nyungc leiz bun taux mbuo. Naaiv benx yietc norm fangx hnangv gomv biauv zaangc nyei mienh ginv longc la'bieiv yiem yietc norm yietc norm nyei la'bieiv zorqv daaih oc. Ndapv jienv fai gomv jienv, ceix jienv faaux daaih fih hnangv nyei. Maiv haaix dauh haih nduov duqv Tin-Hungh. Gomv biauv zaangc nyei mienh ginv nyei la'bieiv an njiec dingc hnyouv liuz nyungc an njiec haaix norm dorngx. Naaiv yaac nyungc benx duqv hnangv mbuo zuangx njiec ndau nyei nyim nor. Eix leiz se nyungc dingc hnyouv liuz zoux haaix nyungc se nyungc zuangx njiec nyei weic bun mbuo nqa'haav hingv maaih nyungc daaih siou. Zuangx njiec nqa'haav hingv mbuo maaih daaih siou. Se gorngv gomv biauv fih hnangv nyei, ninh oix duqv norm biauv nzueic, duqv yietc norm nyungc. Ninh jiez gorn longc nyei la'bieiv, longc nyei nyungc jaa-sic, zueih yietv zueih nyeic nyei weic nqa'haav hingv duqv daaih nyei. Naaiv bun mbuo benx mbuo mangc taux naaiv, meih zuangx haaix nyungc siou duqv wuov nyungc. Zuangx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux nyei sic hnangv, se hnangv zuangx nyim njiec ndau nor, siou daaih nyei se nyungc bun ninh ganh zuqc daic. Hnamv liuz dingc zoux cuotv daaih, maiv ei Tin-Hungh nyei leiz-latc, maiv ei Ziouv nyei nyungc za'eix, ei ganh nyei hnyouv. Ndongc naaiv zuangx se ganh zuangx ganh nyei orv sin wuov nyungc aqv. Ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Naaiv se nyungc mv ei Singx Lingh. Zuangx haaix nyungc siou duqv haaix nyungc oc. Zuangx ei ganh nyei nyungc hnyouv, ei ganh nyei orv sin siou daaih nor nyungc zuqc daic. Ging-Sou gorngv, meih zuangx haaix nyungc siou duqv wuov nyungc. Zuangx ei Singx Lingh se nyungc hnamv liuz ziouc nyungc zoux cuotv daaih ei jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix. Hnamv liuz zoux cuotv daaih ei Singx Lingh. Mv baac nyungc mienh, meih ei Singx Lingh zuangx, Singx Lingh ziouc nyungc bun ninh nyungc siou daaih nyei se nyungc yietc liuz nyei maengc. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv, ei Singx Lingh zuangx siou daaih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo dorh naaiv zuangx caux siou nyei leiz daaih longc yiem mbuo ganh nyei maengc. Da'nyeic, yiem zuangx mienh fai yiem saengv jiu-baang gu'nyuoz njaaux taux mbuo nyei mv dorh Ging-Sou. Da'yietv, yiem mbuo ganh nyei maengc, zuangx caux siou naaiv njaaux taux mbuo haaix nyungc? Haaix zanc mbuo maiv oix ei Singx Lingh, maiv oix doqc Ging-Sou, maiv oix daux gaux, maiv nitv Tin-Hungh, maiv hoqc linc gan longx Tin-Hungh, maiv oix hnyouv bangc kaux Singx Lingh ceix mbuo nyei lingh wuonh, bun mbuo nyei lingh wuonh hlo faaux daaih. Maiv hnyouv duqv Ziouv ceix fuqv, buangh zuqc la'nyauv nyei sic yaac maiv haih hingh, zanc-zanc zuqc Saadaan hoic. Dongh naaiv aqv, sorngv mbuo hnyouv ei ganh nyei hnyouv sin zaangc, orv sin, ei ganh nyei hnyouv zoux se hnyouv, mv haih ceix mbuo lingh wuonh faaux. Mv haih hnyouv, haih hlo faaux benx hnyouv Ziouv nyei kuv sai-gorx. Doi ngaanc caux hnyouv maaih lingh wuonh hlo nyei mienh se hnyouv duqv hoqc hiuv yaac zanc-zanc maaih Ziouv nyei fuqv buangv nzengc yiem ninh nyei maengc. Da'nyeic, zuangx caux siou dauh daaih longc yiem jiu-baang gu'nyuoz fai mbuo zuangx mienh jiu-baang gu'nyuoz sienx nyei mienh. Jiu-baang, Ging-Sou gorngv jiu-baang horpc zuqc maaih hnyouv biaa nyungc gong, fai biaa nyungc, gauh camv biaa nyungc gong, biaa nyungc mouz deic. Da'yietv se hnyouv buoqc zaangc, jiu mbuo gapv zunv mienh camv, buoqc jiu-baang se hnyouv mbuo oix hnyouv buoqc zaangc ceng Ziouv. Jiu-baang mbuo zuqc hnyouv longc jiu-baang gapv zunv weic hnyouv ceix Yesu nyei sai-gorx. Sienx nyei mienh yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo zuqc ceix sienx nyei mienh yiem jiu-baang. Yiem jiu-baang yaac hnyouv benx yietc norm qangx mbuo duqv maaih hnyouv jiu tong doic. Yiem ninh ganh nyei maengc ninh duqv caux Tin-Hungh maaih jiu tong, liuz caux zuangx mienh yaac duqv hnyouv maaih jiu tong. Da'feix, jiu-baang gapv jienv weic hnyouv fu-sux Ziouv. Da'hmz, gapv zunv weic hnyouv jiu-baang yaac hnyouv zunh Yesu nyei kuv fienx. Hnyouv mbuo jiu-baang mbuo maaih naaiv nyungc gong, maaih naaiv nyungc mouz deic fai? Aengx maaih gauh camv naaic mv baac mbuo zupv zunv yiem naaiv maaih fai? Zuangx caux siou yiem jiu-baang gu'nyuoz mbuo dorh daaih hnamv gaax. Ih zanc mbuo zuangx nyei yiem naaiv, se gorngv jiu-baang maiv duqv njiec buonv yiem naaiv deix jauv nor, meih hnamv daaih jiu-baang hnangv haaix nor? Gorngv mbuo mv duqv njiec gapv zunv doic buoqc zaangc ceng Ziouv, mv duqv gapv zunv weic hnyouv ceix sienx nyei mienh nyei lingh wuonh hlo faaux, mv duqv gapv jienv maaih hnyouv kuv jiu tong caux Tin-Hungh caux laanh, mbuo mv duqv gapv jienv fu-sux, mbuo mv duqv gapv jienv zunh Yesu kuv fienx, jiu-baang hnangv haaix nor? Se gaax, mbuo mouz laanh mienh oix zuqc maaih waac dau. Jiu-baang zuangx nyei se hnangv haaix nor? Ih zanc mbuo dorh zuangx caux siou daaih longc yiem mbuo ganh nyei maengc, aengx yiem jiu-baang gu'nyuoz, nyungc mbuo daaih hnamv gaax. Yietc nyungc yietc nyungc nyei se hnamv gaax, nzangc fai mangc mv buatc maiv oc. Jiu-baang maiv duqv zuangx buoqc zaangc Ziouv nyei nyim nor, leiz-baaix hnoi se hnangv buangh doic nyei yinh hnangv. Buangh doic nyei yinh hnangv. Domh nauz longc gorngv da'hnangv yietc norm สมาคม hnangv. Jiu-baang maiv duqv zuangx benx Yesu sai-gorx, nyei nyim fai ceix Yesu sai-gorx nyei nyim nor, jiu-baang mienh m'daaih maiv haih hlo, yaac maiv haih longc ninh mbuo nyei maengc ei jienv Ziouv paaiv nyei wuov zoux. Jiu-baang maiv duqv zuangx jiu tong nyei nyim nor, jiu-baang m'daaih maiv maaih yietc liuz nyei maengc, maiv maaih jiu tong laanh caux laanh maaih la'nyauv nyei sic. Jiu-baang oix zuqc maaih nyungc jiu tong caux Tin-Hungh, maaih nyungc nqaeqv jienv laaix zuiz fai nqaeqv jienv. Mbuo naaiv maaih jiu tong oix zuqc nyungc, tov Tin-Hungh guangc zuiz, nyiemc zuiz. Laanh caux laanh hnangv nor haih maaih jiu tong. Daaih zuqc laanh guangc laanh nyei zuiz, maaih nyungc jiu tong nyei jauv. Mv daaih nor mbuo daaih maaih la'nyauv nyei sic hnangv zeiz haac. Mv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, mv daaih mv maaih yietc liuz nyei maengc. Duqv zoux horpc, mv haih maaih yietc liuz nyei maengc. Naaiv jiu-baang maiv duqv zuangx fu-sux nyei nyim nor, jiu-baang daaih maiv lamh longc yiem norm baamh gen aqv. Gapv zunv weic nyungc fu-sux, buoqc zaangc ceng Ziouv fu-sux, mv baac mbuo mv duqv fu-sux daaih nyungc, mv lamh longc. Jiu-baang maiv duqv zuangx zunh kuv fienx nyei nyim nor, naaiv norm jiu-baang m'daaih maiv maaih mienh duqv njoux. Kuv fienx se nyungc weic zunh mbuox mienh se nyungc dongh mbuo zuqc hoic, zuqc gunv, zuqc nyungc ndortv njiec, zuiz gunv jienv. Kuv fienx se nyungc Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Mbuo sienx kaux Ziouv Yesu, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc aqv. Naaiv se nyungc mbuo zuqc zunh Yesu nyei kuv fienx weic bun mienh haih nyungc duqv njoux, longc ninh mbuo ziangh maengc ei jienv Ziouv nyei eix fu-sux. Zuangx haaix nyungc siou duqv wuov nyungc. Se gorngv yiem jienv kungx-kungx wuov, maiv zuangx haaix nyungc nyei nyim, m'daaih benx nyungc zuangx kungx-kungx nyei nyim aqv. Mv zeiz, mv maaih haaix nyungc kungx morngh. Zoux kuv sic mv dongh hnyouv namx. Kuv sic naaiv se nyungc zuangx ei Singx Lingh nyei nyim weic haaix diuc? Naaiv douc Ging-Sou heuc nyungc zoux kuv sic maiv dungx hnyouv namx fai namx hnyouv oc, se weic zuqc maaih deix mienh maiv gaengh buatc oix cuotv daaih nyei biouv ziouc namx hnyouv, dingh mi'aqv, zuov mv duqv, mv maaih noic, zuov mv duqv. Nyungc zeiv yiem wuov Singx Nzung Sou 37 zaang, Ndaawitv buatc nyungc orqv mienh nyungc duqv longx, buatc orqv mienh mv zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Ninh zoux kuv sic gan longx Tin-Hungh, daaux nzuonx mv baac nyungc ninh zuqc hoic. Yiem naaiv Tin-Hungh orn ninh hnyouv, bun ninh nyungc oix zuqc jorm hnyouv gan Tin-Hungh. Taux Tin-Hungh dingc daaih nyei, Tin-Hungh oix nyungc bun ninh duqv baengh orn. Singx Nzung Sou 37. Gorngv maiv dungx weic zoux orqv nyei mienh guaax hnyouv, maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnangv miev nor siepv-siepv nyei nyaux mingh, yaac hnangv miev-maeng nor nqaai nzengc. Oix zuqc kaux Ziouv yaac zoux kuv sic, meih ziouc duqv baengh orn nyei yiem naaiv norm deic-bung. Oix zuqc a'hneiv lorz Ziouv nyei orn-lorqc, ninh ziouc ziux meih nyei hnyouv oix nyei ceix bun meih. Naaiv Tin-Hungh orn ninh nyei hnyouv, mv dungx namx hnyouv, oix zuqc hnyouv gunv zoux kuv sic. Orqv mienh za'gengh hnyouv mv lauh zuqc Tin-Hungh mietc. Mbuo namx hnyouv fai weic kuv sic nyei jauv, mbuo mv gaengh buatc ziangh biouv weic fu-sux nyei jauv, weic njiec buonv yiem jiu-baang zuangx nyei nyim, mv gaengh buatc ninh nqoi biangh ziangh biouv. Mv dungx namx hnyouv, taux ziangh hoc Tin-Hungh oix bun ninh ziangh. Zoux kuv sic, haaix zanc, naaiv ninh gorngv taux haaix zanc maaih qangx oix zuqc hnyouv zoux kuv sic. Haaix zanc maaih qangx, eix leiz se hnyouv dongh mbuo corc maaih qiex tauv jienv nyei wuov norm ziangh hoc, maaih hnoi zuangx nyei ziangh hoc oix jiex. Wuov norm hnoi yaac benx hnyouv Ziouv zorqv mbuo ei Singx Lingh nyei nyim, mborqv dorngx nzengc oc, mv baac yie doqc zuqc nyei. Zuangx, zorqv mbuo njiec buonv ei Singx Lingh zuangx nyei nyim oc, nyei biouv daaih bun mbuo. Mbuo mv zeiz yietc liuz zuangx, maaih norm hnoi zuangx nyei wuov nyungc gong dingh njiec, taux wuov hnoi mbuo oix maaih siou-seng aqv. Zoux kuv sic, se zoux kuv sic oc, tengx zuangx mienh lengc jeiv nyei oix zuqc tengx weic sienx Yesu benx yietc biauv mienh wuov deix. Hnangv maaih haaix nyungc eix leiz? Se gorngv mbuo nyei maiv haih tengx mbuo ganh nyei gorx-youz nor, mbuo maiv haih tengx mbuo nyei gorx-youz nor, dongh mv zeiz mbuo nyei gorx-youz wuov deix nor, mbuo gauh fatv maiv haih tengx, mv zeiz. Mbuo nyei gorx-youz zungv maiv haih tengx, aengx mv zeiz mbuo nyei gorx-youz wuov deix nor, mv dungx hnamv taux oc. Zoux kuv sic mv dungx hnyouv namx, zoux kuv sic yaac nyungc oix zuqc dongh mbuo maaih qangx nyei zoux aqv oc. Mbuo nyei hnamv se gorngv mbuo mv haih tengx dongh mbuo zoux kuv sic tengx mbuo nyei gorx-youz nor, mbuo nyei hnamv benx nzuih gorngv nyei hnangv. Mv haih zoux cuotv daaih nor, benx nzuih nyei hnangv. Nzutv nor, ziepv gorngv haac. Ih zanc mbuo zuangx haaix nyungc nyim? Ganh nyei orv sin fai Singx Lingh nyei nyim? Hnamv oc. Da'nyeic, maaih haaix dauh hnyouv namx maiv oix zoux kuv sic fai? Longc noic diev jienv maaih maiv lauh aqv oc. Taux ziangh hoc zoux kuv sic nyei biouv oix cuotv daaih aqv. Dongh namx hnyouv oc. Zoux jienv corc maaih Singx Lingh nyei haaix nyungc nyim, dongh mbuo maiv gaengh duqv zuangx njiec ndau. Maaih haaix nyungc nyim? Singx Lingh nyei nyim dongh mbuo maiv gaengh duqv zuangx njiec ndau. Mbuo oix ih hnoi jiez gorn oc, lungh zaangc daux gaux. Lungh zaangc Diex Ziouv, laengz zingh meih bun douc Ging-Sou hnangv nyei orn yie mbuo nyei hnyouv, kuinx yie mbuo, donv yie mbuo, yaac benx yie mbuo nyei ndouv saaix, bun yie mbuo oix longc yie mbuo nyei ziangh maengc njiec buonv weic Ziouv, zuangx Singx Lingh nyei nyim yiem yie mbuo ganh nyei maengc, yaac yiem naaiv jiu-baang, weic bun ninh haih nqoi biangh ziangh biouv, weic bun Ziouv duqv zipv njang-laangc yaac duqv zipv mienh taaih. Ziouv aac, tov meih bun douc Ging-Sou zanc-zanc yiem yie mbuo hnyouv, nzuonx mingh donv yie mbuo, mv dungx namx hnyouv weic fu-sux Ziouv, maiv namx hnyouv weic oix njiec buonv yiem Ziouv. Ziouv aac, laengz zingh meih Ging-Sou njaaux yie mbuo, donv yie mbuo, bun yie mbuo zanc-zanc doqc Ging-Sou, zanc-zanc haih bieqc hnyouv, zanc-zanc haih daaih longc yiem yie mbuo ziangh maengc. Laengz zingh meih Ging-Sou. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei singx mbuox. Aamen.